Kāti e te iwi, tērā te koroingo o Te Māngai Pāho kia piki ake te kounga o te reo o ngā hōtaka Māori. Engari kei te whiriwhiri tonu rātou mēnā ka whāngai pūtea ki ngā hōtaka e iti nei te reo Māori o roto pēnei i te GC. Kei a Anzac Pikia ngā mokamoka. E rere te manu i te wā nui a Tāne. Kei te titiro Te Māngai Pāho ki te whakapakari i te kounga o te reo kei ngā hōtaka Māori. Ko wētehi kei runga rawa atu, ā, engari ko, ko wētehi, ā, inā te awangawanga o te, o tēnei o ngā poari. I was thinking about investing one up in there, one more never hurts. Hei āpōpō ka whakaputaina Te Māngai Pāho mēnā rā tēnei hōtaka ka whai huruhuru i a rātou. Karekau tēnei poari i te whakatau he momo kotahi ka whakaae e mātou. He ao whānui te ao Māori. Engari kāore he aha ki te kaitaki, nāna tēnei hōtaka me te maha noa atu i hanga. I te kore e tū anō, ka harikoa tonu au nā te mea ko te rāranga hōtaka tuatahi i tūtū te puehu ki Aotearoa nei. Ko ia tētehi i maringanui te noho tahi me Te Māngai Pāho ki te whewhera i tō rātou rautaki reo Māori. Nō reira, āhuatanga pai te noho tahi ki Te Māngai Pāho, te whakaputa i ō mātou whakaaro e pā ana ki tō tātou reo rangatira. Ahakoa kāore anō mātou kia tino tau tērā whakaaro, ko te mea nui kia āta kōrero i waenganui i te hunga hanga i ēnei hōtaka, pēhea nei te haere o ō mātou whakaaro. Ko Te Māngai Pāho he rōpū nā te kāwanatanga hei tiaki i te reo me tō tātou ahurea i roto i ngā mahi pāpāho. Ka hōmai e te kāwanatanga tētehi 52 miriona tāra i te tau hei toha mā mātou ki ngā kaitono. Kia aha, kia tuhia te hā o te reo Māori ki te rangi. Anzac Pikia, Te Karere.